Hello. Alo, pi he bo ong tung na se na. Mi pha ni bang kinopi a pi kei pen ta. Ka ga kingaito den. Neo ka sa ba ding in ke do tui na. Hai kom ta ki jong le ki oi sao di tam nong ke ha pon. Si di pen ong ka ga he hi en. Si di ka de yen, ka de yen he. Pau tun pu je la hung pan wa la. Ka lu a ki ka he hoi je mo. A lo chu je mo ve. A bang la ka hung kap yen, bang la ka hung nui yen. Ani u jong kipa um tan, bailam tan na la sat tu len ahung imu galkai pai ni ta chu, 88 kum a chu amang chu ta imu galkai la nom ta, ta ama chi a ban a ki ka chang kum 30 ba he, ei tu sa ki le ta. Ka ga ge la ke le tu na, upa ho sei le, tho ran te, ka tu ka cha te ho le. Ka nu ka pa, ka u ka nao, ka sopi, ka sanggam te ho jouse. Hinglai a kipa um tah loupi tah thusim, ka tuten an gel kho uva hichan gei a hi. Nahon chu kimuto ding ding kin, angaito thei chan an ngaito uva pat nan la ji uvin, tunin Pathen jal in kipa thanom tah in. Hun thil la kisil tam, ti ho jouse, sim jou hipoi, hijongle. Phat tomcha khat nangma ho anga hung tate uva cheng kha kha be. Nei ga ja pi ding chu a kiti hi ding. Thusim ho keiman sei ding ka nei poi. Amang thei louva ka he, Pathen a kon themkhat ga he lou nom e. Ichan ka din ji a ka sei jin, ka tup a ka sei a, ka kipai ji. Ka ve neo chin din ve neo pu hi chen. Ga di chu. 1966, 67, 68. Jan nikho ima ana koi lou jeh chun aphat don chu ka sei tho ahi. Jan khat khovah a kon hin, khovah a kon man ka imu se in. Ka ha jeng in, ka ha so le jeng tan a sa kon tan. Ti chun. Kulai la tho. Ezekiel bung 3 chang 2 te. Ti hi. Ahung ding. Ka gel le. Ka tha hung nom phut ding. Ka thanom a chu hung kikhom masan. Ani na ding ka lunglel a hung lum masan. Hiti chun teni hung ta. Mi koima la um louva kei chang sen ka ja hi a chun kei pai lou chu koima jang kisei lou hi ta di chun. Ka gel a hi le. Ka kul chu asa lhai jeng in. Bung 3 chang 2 le. Ti chu themgaopa lekhabu, themgao ne ho lekhabu khat chu vetsah dinga hin sei jang ding di chun. Ka changseh a ka la ham, koi chu ka la khom ham aging lheh jeng in. Kei jong ka kisel thei pon, ka da le le jeng tan. Sim lou kho ta. Sim dinga chu ahung phat phat na chu ka kingaito le, ka kichat kit ta. Kisim ngam talou. Iti hi di ta. Iti kisim le ipi ahin sei dam. Ho che che ka kichat che che ye. Na pha mo ai. Mi phalou nei, ikiti dam. Ahilou va ahile iti. Thusim engsetna khat, lhasetna khat, bolkhel khat um dam. Akichatna chu kho che che jeng ahi tan, kei chun ka sim lou lou ahi. Sim lou chu lei thei lou. Akhu le va khat hi ta. Hijeh chun ka gel gel le, kei sangin ka chen, ka chanu nem dei tung chu. Ka khu ngai ngai a ahile. Chang ha ahin sung han, chut det lama dong lu in, chut det ma thim in, ahin ho po khu khu jeng chan. Kei chu ka kingap cha lou hi phat in. Ija iti a gei jong le, ama a kon in kigei jeng, kei vang chun. Simdoh hi ngap cha lou hi, ka ging ka he jeng an. Lampi tampi a kicha hi. Ipi chonset kibol hi, ipi khang gilou kibol hi, ngai lou ipi kipa thu um ham. Hitia chun thu tamtah lut ka sa jeng in. Ima ka hi ngam pon. Niamnei ding cha hung suh phat chun, Bible chu ka doi, doi den. Kulam ka bel han. Hetiang, lekhabu jong sim pe o. Ka tao le. Ve tampi ei ve in. Hoilam kona, tu jing ka chu ahi. Khoma kon chu ahi le, kha chun na ko sa ham hi tin. Ai, sim jeng in, nei sim pe jeng ka ti le. Oh. Ipi thu a tu jing ka chu ahi. Sim lou na ko sa ham. Eng tin lunghang thim hin hin dong sa ni. Ti phat hin kei jong. Ai, boi, ai, boi. Ken ka sim sang in nang nei sim pen ken ngai ding hi ka ti e ka ti le. Ati de han tha. Dokhang lang hung hai dun. Aman asim chu. Ka kuna ka ngai. Bung 3 chang 2 sung chu ka sim sa le. Ken ka pa lekha a. Lekha yo ka ei kipen. Chu ka lan ka nek ni le. Khui yu lum le lum in. Ka oi va siat kai. Ti sum. Hiche bana chun, athusim chu ipi ham ta, kana ngai pe, ta hi ra ka ngai, ama chu, alekha jong asim hi ma hi. Ama chu, ka lim lai ba chu, lhagao lama, Bible lama, hung ha pan ahi. Hia chu, Bible sim ma, ma, ka kidoh jeng hi. Ahin sim a ahile. Hiche thusunga akisei ho lah a, agol hi tampi um nan, angei jong jat chom chom aum nan ahi ban lhung khat nan ahi. Akilhung chu ipi ham ti chu akivetna ahile. Aman ahin themdoh chun kei kagel a kamitlhi alung in. Ka kichat sang chun, ka thanopna chu achup jo. Hiche thupi a asei pen ti pen achom lam tah a asei ding chun. Keiman, nangma, ahet hahsa ho, apao het hahsa ho koma kasol poi. Nachi, nathem, nakibahpi ho. Lhagao a nakikhompi ho, nakitilkhou khompi thei ho, mipha ho, ahilou, michonse ho, kilong khom un lang, taovun mang un lang Pathen nai un, ti hi api pen ahi, keiman, nangma pao het hahsa, pao leng pao, iti pao, tho ho koma kasol poi, ti hi, aman asei dan chu, angei lheh jeng, anom lheh jeng, hitobang a, Lhagao a, panna khom a, ding khom a, taovun mang khom a, huhhing kineosah hol ho chu, an Pathen alunghei e ti hi. Hiche lekhabun ahin tol pen tah chu. Hiche nikho a kaja dinga phapen tah chu, hiche jem chu nahi jeh in, achom lam tah a asei ding chun, hiche chu, aman asim lhah suh phat in kahen. Adang dang jong chu angei chu tampi aum ahivangin la. Lhagao a kineosah ding, nema, Pathen hol khom ho. Kineosah te ho chu Pathen bei ahi ti chu het ahi lou jin. Hiche ahin, pao het hahsa ho ahilouva. Na u na pai nakibahpi, lhagao a panna la khompi thei ho chu toh pang khom un lang. Pathen tao khom un, taovun mang un, kipah khom un, huhhing na hol un, lunghan in, lhagao in lum un, ti chu hi, ati pen, adoi ahi jeh in. Keima jong kagel in, hahsa tah kagel in, kalungthim hin amen kaha bol lheh jeng in, kalhilun toh. Kagel a hile, jachat jong kaumsah in, imacha hilou keima, Jesu in ahin ho pa a, Lhagao in ahin ho pa a. Hicha phondoh sei themkhat cha, kaseidoh sei kha kham theilou dinga, ihin gun chu kadia da khai le. Langkhat na sei ding chun solna jong kachang e. Lekha kihet lou vang chun, Pathen thunun a solna jong kahung chang in. Hichu ho chu kabet bet le, kahung kipah doh kit dom in. Jing an kane ta. Ni ni, ni thum ka um in, ni thum channa chun, ka kipat doh in, ka che in, Khengjang CRC ho koma, Taogut mangin na kha an ka lut in, Taogut ka mang khom uvin, ti Bible chu Pathen in eipeh khom ahi tin ka thah khom in, ka sei in Bible chang chu ka sim tha uvin. Hiti chun Taogut ka mang uvin. Thanom tah in guntu tah in ka pang uvin. Tin kha chun Taogut ma ka lut uvin. Jingkhu ahung bah tan, Jakun hung a che kin ma kot pha la ka lut in. Hiti bang bang ma chun, thu chu ka sei kit in, na an Taogut ka mang kit uvin. Thanom tah in tao khom chu ka mang uvin, ka machal tha. Hiche kit jing chun, Phuikol houbung a ka che kit in hiti chun, Che Phuikol houbung a ka che na chun, lamsah langa cha thingphung a, houin akai lai hi cha hi. Hiche chun ka che kit in, Phuikol houbung a chun, hiche Bible ho chu khom kit uvin, houbung mi ho chu toh, taovuna, taokhomna ka mang kit uvin ti dan chun, ka chun ka kit in. Thanom tah in pan ka lan. Lamkai Khuksei um lai ana hin. Ama ana chun ka gih in jan gu a yun a in cha pha he in. Gu a ba khu ba a gih in ka kichon le le in ai. I khu ahung ba ba in. Kei jong ba khut phai lang chun ka le chu kit ta, sei sei kit ta nge. Na lam sia ven na he ven. I tao khom na Pathen phatthei boh peh ven ti. Aman jong, bu nen nong kipun, ne nong kipun. Ka hung tan ba khut phai chu di. Jan thum chu, hiti lai a, Pathen jal a ngaina na thunun. Ka vetsah hi, keiman het ti le, kei ba ka nei poi. Pathen solna thunun chu, ka vetsah na a, kei, houbung thum a chu, ka kal chu, ka tao khom ba ka ti, he ti. Ka lhun kit chu, kivailhunna, tamna ka nei in, tin ka chai ta. Nina, jong khat ba ti kit ti. Ani na pa chu. Ka khut phai la, taogut a ha, lai ga chun. Pathen lhaikhomna a ha lai ga chun. Thanom um lheh jengin, ni ha si, ha si a, taogut na chu chu ti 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 jeng ahin. Hiche lai chun, kot kha lou, ong kha lou, nu thong lou, ong kha lou. Sungtum kisei lou, ong kha lou, e kitha lou, ong kha lou. Malta kihut lou, ong kha lou. Hitan gei a chu, khu hel van mun nem ta, hitan gei a kipan ma, ngai cha chun. Ni ha si hi phat chun, ne chu ka duh mo behseh jeng in. Ka chanu nen, kim nei hun la chun, kim cha tu la nen, thang pe la nin. Ba ba ma, len ka si mi ti tang ka sung ti. An ka bal kha mo behseh ding ka duh ding lam nong ka lam leu ta he. Ka ting, ka he la ama hin du. Tang ka ka sung han in. Ka ka gi han lu bu a sun. Ha. Nang lhum phat a chu tang ka ka sung hi. Nisa lhum. Uin, hung sagi makhai ban a hi. Ka ka sia han hi. Iti usin ka sia la. Ka sia la han phat chun an ka kihon han hi. Ka ne ba han hi. Ama an in la. Ai le. Hiti phat chun, phat chun phat. Ama an phat chun keima ka tuin, cha ka don in, ka don chu phat in, kin ka a koi in, ka a kicho du a, phat chun phat, ka imut ding ti lou tin ti lou kha chun le, lian sia phat be phiu lim chu, hisap ka bol a, ta hi, ka kiva ka kima ma, ta hi, ka kithal sia le, Chunglam In chung lam chu brr, brr, brr. Hu hung ging le lu lin. Ka kan dan a ka bet be. Het man lu lin van va. Bang le lu lin van phe su jeng. Hiche phe chun chung lam a hui ging la chun van va hu. Pet pan hoi tan hung, tan hung kisu kho, hung kipilin. Van va la tu hung leng than. Ka vet le. A in lim cha bu la ham, van va phat tu hoi do. Gei pe he tam chung lang gei pe jong chu. Va cha kimu tam. Ki va la tu hung leng than. Ahung kitho su nin bet din. Ham jen man hung leng. Ka kiva ka chung man pa. Alum ding ko na ki um pet ta chu. Hai kiva ki nin hum ding le. Kisin thei lou. Lum tha pai thei lou. Da tha pai thei pa ta. Ka kiva ona ka um. Hai kiva a chu. Va ku. Ahung leng pha, ahung kithoi. In pha le se in, in tung tan bang sa pha pha le. Ti hin. Muthi hu i lo i tiu bang kun. In a kibat sel sel. A lu tang, a ta bang le in. A mu mo ni san pe in. Ti hin. Ngo he le ni ni su ni e le. Ni khat jong pha lou. Second 5 tam, 3 tam, 5 ni. A kisu kho in, vadung lang ma. A leng su pe pe ding ta. Ka vet, ka vet ding a ta ka nga bang ka vet vet ding na. Go yang chung dun, ko ga pha dun pha ni. Ki ju ba ba ma ka gi. A vet vet ding le. Ahung kile pe kit nin. Ti hin ahung leng to kit nin. Keima chung dun. Hitan dun sang. Ahi pha nin chun, khat khu ngai nin. Ka kinga na chu so an he ta ham, ka kiu chun na thim ahi ham chu ka he. Ta he ka tu phat na. Nom ta chu a bit bit, a ti ta bit bit ka ga ti le. Ka kinin ka chun ba lo, ki ta lo. Kum chang de thim ki tan ba ta dong kum tan. Thim de ta, ti pha chun, ki jong. Thil jong ka he le sam pon. Kam ka lung amo lhon in. Ipi lam doh hi jong ka he. Ahin, ka gel chu sen khat na um. Hiche a chu kima ahi ta. Thip pe na ta chu na. Ahile, chu phat chu ka gel a ka he le. Pathen lekhabu a thu hung kisei ho chu, thilphat kan man doh e. Johan Baptist thi koma chu Jesu chu tilut dinga ga kigo ahi. Nangma koma ti kalut ding ti a ga sei chun Johan Baptist hin, keima nang koma kalut ding joh sia, nang kei koma nahung ham, ati. Tuni sa pu pu. Nung kian de tuan pan ko la bu ti ti chu chu. An ti da. Ti chun. Hiche phat chun, ama, Jesu chu Johan baptize abol tan, tia aga phullut na, ahung dingdoh chun, van akihong in, Pathen Lhagao a khu bangin ahung lengthai, achunga achung in, hichun, aw khat hung ti in, hiche kachapa ding kahi. Achung kan hai ka nge. Ti hi. Chunga kona Lhagao a kon ham, tia kon ham. Aw chu ahung leng ti. Pathen lungheina van ba khu ahung leng. Ahung sei lou tai. Aw cheng chun. Hichu hi a la, Pathen lungheina hi. Hichu chungchang a, Lhagao a khu ahung leng, ahung chu chu. Pathen lunglam ahin, Pathen helam ahin, Pathen achapa chunga alungheina thu aphong e, ti hi akilang e. Hichu, hidan a chun, ka gel ma ti te. Chomcha chan thumna ga sei kit teng e. Thumna a pa chu, Makhotphai a kalhun kum 49. Ahi. Julen ama chu. Ati bol ma. Bakot phai chu. Bakot phai ong hi lai ma lang khang chu he. Jajang kum lo ya mi se ya mi kum ya lai la chu. Ka chau kum chu. Ma bol mo lai chu. Loi ti din khe le ba ti lo la chu. Ka jao le ama hon le ku hui hui le pan ti din. U se ti du tang o. A ti hu yin tang o, e ti ben dei lo lo le ben. Ama hol a tin ti ka lu ngong lo vang. A ti hu hol a tin. Ka ya ben. Hanuam pen. Pan ka lan. Ku bi la ya to na bon na ve long ti yau sa ben. Bu khen to ka pang khom hen ne. Ka lunglam pi hen na hi khan. To bon sin ka na lunglu ni. Pan ka na ha la. A tin, hu a ka lut lou vang chun, ti chun, ka na lut na, a kum chun. Mi nei khum sah uvin. Amaho sei sei la chu ka na chon he bou ve. Mi nei khum sah uvin, Pathen lut nei khum, ei um sah uvin. Pi ka lut ni lai. A kum kit chun, pi lut la, nei jao sah uvin. 40, 50 ta. Changubung pastor tong papa khon de chun pi ei na lut sah e. Ahinla pi tha na chu ka na nei poi. Pi tha na na nei lou ka na hi. Ahin ka loi nu pastor nu chun. Pi tha na na kihol lou va le thei lou. Pi tha na kihol lou le thei. Jesu, ka lungthim he he ne. Mi tampi lo he. Kan ho si ye. Nahon ipi chu na si ha. Min Pathen ho si a. Nahon na chu ben na bol ham ti. Kana pang sa ni. A khon khon na chun. Jesu sei ho chu, pe pen tha na chu sei upa, mi atam pha chun. Kei chun kan il lou ta. Hiche pha chun. Kei jong pengthah ding chu kahin bei ta, pengthah ding ahol in kana pang ta. 47, 57 kum, kum bul a kipat a kipengthah ahol a chu, in jon ka ipi chu, kana koma pan kana la a, ha pan a kana pan le, kiselna khat cha jong kana nei pon, ima jang kana nei pon. Keima lungthim le keima hatna chun, hatna kana pang in, kana thi kha jou chu. Ahin, 57 kum jo kun, kum hei kun chun, ta chun pengthahna kan nei ta. Kiselna imacha chu um pon ahi vang la, hita kan nei chin a chun, Keima chihna le keima hatna jal a, chi kha a, hatna chan ding, kipa chan ding ti chu, ana ngaito chu, ana hithei pon. Vetna ahile, hiche chun ka khankho chu ahung kisel tai. Iti kisel ham ti ahile, taona iti ka man vang a chu hatna umlou. Ima iti ka bol vang a chu hatna umlou. Pe hatna mal a, ka lung chu. Iti ka mu ham, athi a ka mu a. Ka lung hi. Ahoi mo dan chu. Athi a ka mu a. Atha a che le ile rin chom khat chu. Ahile, ban ti la ti hi ta a, iti ta ham, ti ti ben le. Pathen lekhabu a kona, chonsetna i thi lai ta uva, Christa i hin so ta i ti. Ka thi lhah thei phat chun, ka hung thi lhah phat chun, i thi a ahile, akihing tai. Chonsetna chu i thi lhah a ahi a, lhagao a hin ahitai ti chu, Pathen lekhabu in ahin sei dungjuiyin chun, ka bitna ka hile, thil khat, thil mu khat i tu a ahile, athi lou, akeh poi. Athi lou vang, akeh e ti. Hichu Bible chun Corinthian a mu ko mu nom chun, akim. Ka thi lhahna ka het phat chun, oh, tun ka hin tai ti chu. Athi a kona ahile, aho chu, thi lhah ahitan, lhagao vang chu hung keh lou tai. Hichea chun, hatna kahin nei lou vang. Kahung hat det, kahung hat det, kahung hat thalum. Pan kahin la jep jep jeng in, hichea chun, lhagao a lenkhomna hatna chun, pan hin kihat in. Thanom pen, kahung lut in. Ka thanom chen chen jeng in. Hichun, 11 kum a, Val hui a kona kong lian a ki na, UP a, pakhat pha la, chuang bu pa na kipan le, lou kan kike a, 70 chan gei a, kong lian a thei phat chun, thei ke a, ha ka chu, ka hung hat doh le, an a va thilbol, na thanop na thusei, ipi pi ho jong chu. Thanom pan pan ka hin la le. Hiti ho chu. Hoi pen, ha ka ven. Gunchuna le thanop na. Houbung chun. An kining. Pathen Lhagao, Pathen lunglhaina, van bang pu jong. Khat le kamun. Hiche chung um a chun, houbung mite ho, approve ma dingin. Hiche jan chun, in nei lhung toh, pang tu ni lhung chun, hiche jan a pu ong ba pang le in kan de kan chun. Pung 8 lai tah chun, in chu kahin kha, in kan kha le, kan hang chu pune khu pau in hin ne pau lam, lam sa ke lam hi ki bol ahi. Hitia chu kaga kha le, pu pu pa pu, kan hang lang ba long tu bin, ahile, ka su phung lai kan zo pa. Tun mai ta kaga pha le, ama hung doh le, i hin ben. Hin mu. Hallelujah. Ipi thil bol tam, kati le. Kei chun ima kahe pon. Ama chun kei chunga pon ahi van ma khu hung len sa. Sa chu. Agi dunga hi kile le le a um ahi ve chu. Ka ben ka kipapi le jingin. Akitang ha di di jing tang kitang pai pon. Api. Kin, ima kahet lou. Ama hin chu amu. Leitol ka pha le, in san, aban, in sang in, ka ga san le, in tu in, ei kai bu leitol, kin pum ma ei kai in san ei tu le, tao na mang hoi te. Ka kinga jong ka mat le, ti, pai te ka nga le, ka kinga tha le. Ama, Pathen ahin hai le. Hiche chu ahin sei le oi ra chu. Kei la ka tumul tho jeng a. Keini ma kihe lou a. Nang hoilai ipi nahe nam. Ti le. Hilai han pha chu. Hiche ba khu leng pha chu ahi. Agi si han tum a ta le le ti. A tha di di an tha la tha ma. Mai. Tum ta han le in ka pha ahi. Hile chun Pathen thangvahna nei u te, ati. Ahung tao le, van ba khu thu tan sei han. Amen, abol le. Atim long la pai te, ati khu. Lu lang ati le ke, ama ati pai ta. Jan ha um, jan ha ba, van ba khu len thu chu. Ka dunga cheng jing jin ama koma houlim ling. Hiche kha a thil aman ni ima ta he phaman lou dinga. Hoilang kona chu tu a chu aman amu mana ati. Ama ti ti ta. Nang ka gel a ka he le. Pathen lekhabu kisim lona ho a, Pathen Lhagao Theng lunglhaina, van ma khu chu Pathen mithengte ho, ama dinga kiselin mihol a tin Pathen lunglhaina kimui ti chu ko bu chun, kei lunga kona e pru bol, keima ima kamu pu. Ei chu ka bina khe le, ka thanom behseh jeng, ka kipah behseh jeng, thanom pen, hi di chun. Hiti lai a, Lhagao va kimanchahna tao khom ima lai chu, in dang dang thil then then dang, thil chu a um in ahinla, hiti ho chu, vannoi ho het dinga chu, thil neocha bou nahin, keiho vang kipah thei thei jeng uvin ahi. Hichan geiya chun, Pathen hatna le panpina chu, Pathen Lhagao mapuina chun leiset thilha dinga amang thei lou. Min, na yo yo na se he ti jong le he ta lou. Lungsunga lhagao ma kha kikil kham. Pathen panpina lam hon la chu. Saupi si. Pathen a kona song ipi chan chan jong le. Ana um. Hiche thum chan na in li chan na pa a chu. Ka sao le. Tute chate ho jousen jong. Ka lunglhaina kipa na hun. Amen. Tan pe, tan pe.